Lumière, caméra, action! Dans la peau de Yann, dans la peau de Yann, il ne faut qu'un zoom avant. Mettre au point le plan. Dans la peau de Yann, dans la peau de Yann. Il voit la vie comme un film fantastique. Dans sa tête détendront vos zygomatiques. Voir la vie comme un film fantastique. J'y crois pas. 1 an de passé, le cauchemar va recommencer. Salut Yann. Faut que tu me caches, Yann. Mon père veut que je l'aide à tailler les haies et à racler les gouttières. C'est un malade. Une belle journée comme ça mérite qu'on la passe avachie devant la télé, non? Si mes parents appellent, je ne suis pas là. Ils veulent que je joue les babysitters avec ma petite cousine 4 ans. Et son jeu favori, c'est de tourner sur elle-même jusqu'à ce qu'elle vomisse. Wow, racler des gouttières, nettoyer du vomi, la chance que vous avez. Moi, faut que j'aille à la plage. J'ai l'impression que notre ami n'a pas les mêmes valeurs que nous. Et moi, je me demande s'il ne se paye pas notre tête. Je parlais d'aller à la plage avec ma famille. D'aussi loin que je puisse me souvenir, la famille Kelly à la plage, c'est toujours le même scénario. Colin s'essouffle à courir après les filles. Clovis déglingue tout ce qui lui tombe sous la main. Et moi, je dois jouer les joujoux câlins gnangnan pour mes parents. Yannitou, mais non, on va mettre sa crème. Et alors, de la crème sur le bout du nez et du sable dans la coucouche? C'est pas si terrible que ça, non? Mais tous les ans, c'est la même chose. Tous les ans, vous imaginez? Allons, mon Yannitou, ta petite crème solaire. Non, ça suffit. Moi, je veux bien aller à la plage, mais à condition de pouvoir y faire tout ce que je veux. Et qu'est-ce que t'aimerais faire? N'importe quoi tant que j'ai pas mes parents sur le dos. Regarde, je t'ai acheté le maxi flacon. C'est qu'elle a grossi la tête de mon Yannitou. Et moi, j'ai une nouvelle pelle pour t'en sabler jusqu'aux oreilles. Et cette fois, promis, on ne t'oubliera pas en partant. Oh non. D'accord, faut l'admettre, au festival des vacances nulles, t'as la palme d'or, Yann. Oh que oui, mon pauvre vieux. Quand je serai fatigué de récurer mes gouttières, je songerai à toi, ça me remontera le moral. Maman, papa, ne vous vexez pas, mais vos vacances à la plage tous les ans, c'est la même chose. Vous n'auriez pas envie de quelque chose de différent? Charles, tu entends? C'est comme s'il lisait dans nos esprits. C'est vrai. Eh oui, tu ne vas pas être déçu. Cette année, pour changer, les grands-mères sont de la fête. Qu'est-ce que je vois? Le bébé n'a pas d'écran total? Oh, pour ça, j'ai apporté de la graisse de kielbasa. Et moi, du baume de mouton d'Écosse. Et en voilà une autre. Aïe! C'est quoi la règle du jeu, tu m'expliques? Oh, c'est simple, ça s'appelle les roues de la douleur. À chaque fois que je vois quelque chose avec des roues, je dois te cogner dessus. Oh, encore une autre. Aïe! C'était un écureuil écrasé. Oui, mais écrasé par les roues d'une voiture. Dis donc, et ça là, c'est roux comme quoi, hein? Aïe! Maman! Papa! Bon, ça suffit, arrêtez un peu de chahuter, les garçons, et admirez plutôt le paysage. Oh, une course cycliste, on va croiser tout le peloton. Oh non! Ici!
Aïe, aïe. Alors, où est passé notre cher humain des plages? Maman, je suis obligée de porter cette horreur. Sois gentil, Yann. Oh, grand-mère Kelly a dû tondre tout un mouton pour te le tricoter. Et surtout, évite d'aller te baigner. La laine mouillée, ça flotte comme une enclume. T'en fais pas, Yann, personne ne te verra. Allez hop, mon garçon, ton trou t'attend. Poulette droit devant. Je vous laisse, on m'attend. Attends, je viens aussi. Je te laisse les filles, moi je m'occupe de leur planche. Dégage, gamin. Oh, pitié, pitié, je t'en supplie, Colin, je peux venir avec toi. Oh, eh bien ça je crois pas, non. Désolé, Yann, mais il faut que j'en profite. C'est peut-être la dernière fois que je vais à la plage aux frais des parents. C'est un plan génial, n'est-ce pas, Mini-Yann? Si vous le dites, c'est qu'il l'aime, maître. Silence! Je ne t'ai pas demandé ton avis. Grâce à cette idée diabolique tordue, je pourrais échapper à ma prison de sable et dans ce même temps, détruire Colin! Maman, papa, je viens de réaliser une chose atroce. Quoi, mon bébé, que tu avais encore du sable dans ta couche? Oh non, pire que ça. Je viens de réaliser que Colin était bientôt adulte et que c'était peut-être les dernières vacances que l'on passerait tous ensemble. Oh, il a raison, Charles. Notre premier oisillon est bientôt prêt à quitter le nid. Oh. Faut pas rater ça. Je vais chercher l'appareil photo. Salut les filles, moi c'est Colin. Facile à se rappeler, ça rime avec collant. Enfin, en tout cas, ça rime au niveau du co, non? Un sourire, mon petit cœur de beurre. Ce sera parfait dans l'album de famille, à côté des photos de ta première dent de lait. Allez, maintenant, une avec ta mère. Ah, je vois, t'es là avec toute ta famille. Eh ben, attendez les filles, je quitte bientôt la maison et... Oh, misère! Tu l'as entendu, Charles. Notre petit garçon est en train de devenir un homme. Alors, il faut profiter au maximum de ces derniers moments de détente en famille. Allez, amuse-toi bien, grand frère. Je n'ai que quelques heures pour attraper 12 années de cauchemars estivaux. D'accord. Eh ben, on va dire que j'ai essayé le body surf. Mais il me reste un tas d'activités extra-familiales à explorer. Génial, un goéland! Waouh! Oh, voilà toute une escadrille! Wouhouhou, c'est du délire! Du ski nautique tracté par une espèce de dauphin géant à grosses dents. Wouhou! Allez à fond les nageoires, flipper! Voilà, c'est parfait. Que ce soit les goélands ou ma famille, personne ne viendra me chercher ici. Enfin, seul, avec mes pensées, mes réflexions sur la vie. Ouais, la vie. Vous savez comment je la vois, la vie, moi? Bah, la vie, elle est à l'image d'un crabe. Salut les crabes! Salut et gloire à toi, ô être suprême! Non, je n'irai pas jusque-là. Bon, d'accord, j'ai des bonnes notes, supérieures à la moyenne d'ailleurs, mais bon, allez, ça va, vous pouvez m'idolâtrer. Oh, toi qui peux tout, toi qui sais tout, toi qui vois tout, partage ton infini savoir avec nous. Pas de problème. Qu'est-ce que vous voulez savoir? J'écoute. Pourquoi n'y a-t-il pas de dessin animé avec des crabes comme héros? Bonne question. Vous ne trouvez pas que cette carapace me grossit? Sortez de là! On n'entre pas dans le short d'une divinité! C'est bon, papa, je commence à ne plus sentir mes jambes. Je peux sortir? Tu plaisantes? Tu n'es ensablé que jusqu'au nombril. C'est quand on arrive au cou que ça devient drôle. Exact. Et quand tu es complètement sans défense. Comme un gentil petit bébé.
Oh là là, heureux les orphelins. Revenez ici, bande de voleurs, mon maillot! Et moi qui me plaignais de ma famille! Oh. Oh, heureusement qu'il n'y a personne pour me voir par ici. J'ai l'air d'un clochard des plages. Oh. En tout cas, grâce à la crème, j'ai pas l'air d'une grillade. Oh là là, crème, grillade. Tout à coup, j'ai comme un petit creux. Allez, en route, on rentre. Maman! Wouhou! Yahoo! Ouais, radical! Wouhou! Je suis trop fort! À fond! Yahoo! Wouh! Oh, naufragé sur une île déserte. Premier jour, prise 1. Seul, loin de toute forme de civilisation, pour survivre, je ne peux compter que sur ma seule force de caractère et sur ma connaissance encyclopédique de tous les films de naufragés jamais réalisés. Alors, je vous fais visiter ma hutte. Ici, le salon avec son système de climatisation. Là, eau de source courante à volonté. Mais voici où je passe le plus clair de mon temps, devant mon téléviseur grand écran. On se réveille là-dedans. Coco veut un gâteau. Un gâteau et une bouteille de soda. En ce moment, je mets au point une antenne satellite coquillage. Bon, d'abord essayer de trouver de l'eau. Eh oh, Flipper, on pourrait peut-être faire demi-tour, non? Eh oh, Flipper, monsieur, je crois pas que je réussirai à rejoindre la plage tout seul. Eh oh! Bah, vu où je suis, autant continuer tout seul vers le Japon. De l'eau. Il faut que je trouve de l'eau. Du lait de coco. On a à boire dans la glacière. Maman a acheté plein de boissons multi-barques vitaminées. Bon, d'accord, ça se boit. Oh, mes pauvres parents. Ils doivent me chercher affolés, morts de peur. Il est grand, un vrai corps d'athlète, avec un QI de génie. C'est un brillant jeune cinéaste. Aidez-moi à trouver mon bébé! Il ressemble un peu à ses frères, mais en mieux, en beaucoup mieux. Oh non! Dis donc, Vicky, tu n'as pas l'impression qu'il manque quelque chose? Oh, mais oui, tu as raison. On met toujours un petit drapeau pour orner l'entrée du château fort. Eh oui, et le voici. Ouvre la bouche, fiston. Qu'est-ce qu'il a? Il se prend pour un ver des sables. Oh, je dois m'évader, échapper aux parents. Là, je crois que ça devrait aller. Oh, mais regarde, il vient nous rendre visite, Éléonore. Mais oui, c'est lui, c'est notre petit-fils chéri. T'as bien fait de me le dire, j'allais l'estourbir à coups de massue comme une vulgaire taupe. À plus, les grands-mères, j'ai un tunnel à creuser. Tu feras mumus dans le sable plus tard, mon petit Colinou. Je t'ai confectionné un petit collier. Tiens, il paraît que c'est très à la mode chez les jeunes d'aujourd'hui. Les commençaient déjà. Oh oui, les hippies. Oh, et moi j'ai tricoté un sombrero écossais traditionnel pour protéger ta peau de celte contre le soleil. Et puis j'ai le clown avec les coquillages autour du cou. Oh non, oh le pauvre, sa peau si sensible, on dirait une écrevisse. Voilà. Oh, bon alors c'est encore loin le Japon? Oh? Waouh! Ouais, j'ai réussi! Salut à toi, fille japonaise! Toi, parle Ozu, Fransu, Zozo, oui? Ouais, et toi, tronche de cake?
Oh, waouh! Toi connaître insulte dans langue à moi? C'est vrai ce qu'on dit alors, vous autres asiatiques êtes drôlement forts. D'accord. Le soleil t'a tapé sur la tête, c'est ça? Tu sais que t'es à 1 kilomètre de la plage? Je vais te remorquer. Oh oui, en fait, moi je m'appelle Andrea. Ah ouais, Andrea. Qu'est-ce que tu regardes comme ça? Oh, je me disais que c'était comme dans cette histoire avec la petite sirène, tu vois. Sauf que toi, t'as des jambes et un super jet ski, et que je suis pas un prince charmant et qu'il n'y a pas d'orchestre qui joue, pas de chanson, mais à part ça... Maman, papa, je veux que vous sachiez que j'emporte avec moi les souvenirs des bons moments passés ensemble. Enfin, pas ceux de cet été, ni de l'été d'avant. En fait, aucun souvenir d'été. Par contre, je garderai en mémoire certaines vacances d'hiver. Colin, Clovis, je veux descendre de là. Maman, papa, à moi! Non, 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 même ça, on oublie. Enfin, au moins, à ce moment-là, j'étais pas seule. Comme aujourd'hui. Oh. Hé, salut, toi! Dis, tu veux être mon copain? Je t'appellerai Gobi, le gobelet. Oh! Hé! Waouh, j'entends le bruit de l'océan! Eh non, je t'ai eu. C'était moi, mon vieux. Et je peux t'imiter n'importe quel bruit. Tu veux entendre le cri d'amour du crétinosaure? Ouais, une autre fois peut-être. Dis, tu saurais pas comment quitter cette île par hasard? Laisse-moi réfléchir. Et si t'essayais sur un truc qui flotte? Hein? Oh oui, moi aussi, super idée. Je vais me construire un bateau et m'en retourner chez moi. Oh, tu me sauves la vie, vieille canaille. Eh, doucement, hein, sois poli avec le styrène. Oups, désolé, excuse-moi, Gobi. Chouette couleur, Andrea. On dirait un coucher de soleil. Ouais, et ça doit faire aussi mal qu'un coup de soleil. Ah, oh. Eh, des trucs qui font mal, j'en connais tout plein d'autres. Ouais, ben je veux voir ça alors. Oh, Andrea. Bon, voilà, j'ai rassemblé tout ce qui pouvait flotter. Maintenant, je t'écoute. Comment je fais un radeau avec tout ça? Eh, fils, je suis un gobelet en polystyrène. Je sais conserver le froid, la chaleur, mais pour le reste... Ça y est, je sais! Les algues, des cordes naturelles pour assembler mon rafio. Eh, laisse-moi ma perruque. Je crois que j'ai la cote avec la brique de lait là-bas. Oh, désolé, excuse-moi, Gobi. Oh, un caramel salé à la pastèque. Je sais que t'adores ça. Papa, mais c'est quand j'étais petit que... Tu te souviens comment tu les appelais, Colin? Oh, mes chouchous du ventre. Ah, ben ils sont toujours aussi bons. Donne-moi encore un autre, papa. Oh non, désolé. Après, tu n'auras plus faim pour le repas. Des chouchous du ventre. Nous y voilà. Alors, prêt à fendre les flots, Gobi? Oh. Ouais, et en même temps, je suis pas pressé, moi. Vas-y, je te rejoindrai. Mais Gobi, après tout ce que tu as fait pour moi, je ne peux pas t'abandonner comme ça. Eh, tout doux, tu m'écrases. Ouais, excuse. Écoute, petit, je suis un gobelet, et un jour ou l'autre, je finirai ma vie dans une décharge. Moi, je suis encore jeune, tu vois, je peux me recycler, je veux pas finir broyé. Au revoir à toi, île de Yann. Qui sait, un jour peut-être je reviendrai. Un gobelet à la mer.
C'est mon dada à moi. Bon, allez, on l'arrête, Colin. 10 fois, ça suffit. Allez, viens, on s'en va. Non, un peu encore. Ça suffit, Colin. Ton père et moi, on a aussi nos petites traditions quand on vient ici. Comme s'arrêter à la boue et bedonnante pour grignoter des cacahuètes et danser la polka. Alors, vous avez vu comment que je les attrape au vol, les cacahuètes, dès que j'enlève mon fichu dentier? Oh, oh. Allez, le DJ, envoyez-nous dans une bonne polka de derrière les fagots. Désolé, Gobi, mais je dois sauver ma caméra. T'en fais pas, je serai plus en sécurité avec les requins. Un de ces jours. Oh, les requins? Oh, les requins! Toute ma vie défile devant mes yeux. Il n'y avait pas que de mauvais moments, l'air de rien. Oh, t'as eu Yann. Je te présente mon petit frère. Je te le prête pour jouer si tu veux. Non, merci. Trop crédule, c'est pas drôle. Elle est géniale, cette fille. Ouais, ben moi, vous ne me faites pas rire. Ça fait des heures que je suis prisonnier de cette île déserte. Qu'est-ce que tu racontes, Yann? Quelle île déserte? T'as à peine de l'eau aux genoux, t'aurais pu rentrer à pied. Ah ouais, maman te fait dire que c'est l'heure de rentrer. Eh oh, Clovis, tu t'es trouvé une petite copine? Bah, d'une certaine façon, c'est un peu ça, pas vrai? Ouais, peut-être. Mais par principe, collons lui quand même une bonne raclée. Oh, mais avec joie. Eh bien, si j'ai appris quelque chose aujourd'hui, c'est que nos bébés grandissent à toute vitesse. Ah bon, tu trouves, toi? Tout ce qu'il reste de cette journée, ce sont des photos de Colin, où il se comporte comme un gamin de 6 ans. En tout cas, ils sont toujours aussi mignons quand ils dorment. Ouais, ça c'est vrai. Je me demande à quoi rêvent ces jeunes gens. La chouchou ventrou. Andrea. Oh, Andrea. Non, moi je ne rêve pas. J'attends d'être sûr que les deux autres soient bien endormis et ensuite, je prendrai ma revanche. Là, c'est parti. Hé! Arrête ça, toi! Moi, j'ai rien fait. Ouais, c'est ça. Lumière, caméra, action! Dans la peau de Yann! Dans la peau de Yann! Il ne faut qu'un zoom avant pour mettre au point le plan.